Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík januwari 2026. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé zeb zettót bari ó, tar hotá yó uzon ói zagói. Zeb bari óile hotá ó bari ói zagói. Dorhar foille íte fool ók. Ei foolaiyar hotá óddo manúic lain dóri fúnai cúru goré. Kiyá? Ítar zeb bari. Ham di faribó íte. Ítar zeb bari, íte tuáñre plan di faribó íte. Ítar zeb bari, íte hoó de yián plan óibo, noóile foicá di success goríbo yiánoré. Táile hoó de zar zeb bari, ítar hotá yó bari ói zagói. Tóile íba zodi manúic fool ódde óile uddúa, ítar hotáre maincé lain dóri thal thal dhol óiyoré fúnibolla kucícot ai zagói manúic otometik. Hotá yián beci geheraittú hoó giyé. Ki gorí faror koumolla, ki gorí faribá tuáñr decólla, ki gorí faribá tuáñlla. Mogé aijjó hoódde, aijja Narainzara telibicónottú hóbor zanadde. Kuñt kuñt goródde yá mazé. Faní háile zagó buli hoór, kelasor guri háile zagó buli hoór, hoto dóilla goillám. Fitino kuñt kuñt goré halabta. Dehón né? Tóile Narainzara telibicóne hoódde, háñtzon manúic dóijje buliyóre. Háilla gáñthi maijjé dé foóru, kintu hoódde neeli aigiyé dé enkor, abbar hoódde 31 tarikká dóijje, dóijje dé Disemboror mazé. Disemboror 31 tarikká dóijje dé. Toh hoitó saidde ki, zodi se zeb bari ói zagói, ítar hotá ó bari ói zagói, maincé ítar hotáre lain dóri fúne. Noóile e foñsa mok kiyára háiya ókkol, e foñsa mok hók háiya ókkol, beng háiya ókkol, iínor ham hók hon, beng hon, kuicca hon, kiyára hon, ziín insáne nahá. Ei manúic híine zodi aijja háñtzon dóijje en hoódde óile, zeb zodi bari óile hotá ó bari ói zagói. Íte zodi fool óile maincé foolor hotá lain dóri fúne. Ó ehón fúnodde manúic ókkol, tuáñra ki gorór decólla? Ki óit fare? Decólla gorór ki, ki plan asé tuáñrttú? 2026 ibár mazé ehón zettót ítara keéngorí parti fai giyói, age aró fai zaibói. Foicá di kinné, doóñk di kinné, doóñk diyoré loiyé, ze nodibó fán lager ítara decóttu bair gorí diyé bút. Ki óit fare ehón? Tuñí ki gorór dec yíanolla buliyóre? Dec faibolla, dec óibolla, tuáñre gona zaibolla, tuñí ki gorór? Agle 5 mac, 6 mac, 1 bosóror matá óite óite Mok hótom gorár fúañti fúañti tuáñre yó hótom gorí felaibó. Full plan. Kiyá? Tuáñr loi honó agreement no aijjó. Tuáñr loi honó agreement no. Tuáñr loi honó sign gora gori hotábattára no. Zodi sei tuáñr loi honó ekkán hotábattára óiyoré zodi endilla kessú zodi goródde óile, ze hékkut ekkut beci gorér báiyain ókkol. Foran zaibar ottó óiye de óibo de, hóbor der de, fottí báiyain giyói to añárar Jafor bái giyé, Allah rahmot gorók, Allah íbare hísab kitab asan gorók. Añárar Hamid bái giyói, añárar Hamid Arkani sáb, añárar Nurul Amin bái, endilla aró bout decór ham, koumor ham goijjé de, fuañijja aijja sina foriso beci giyói. Añárar thaim ó hañsá aiyér, kiyót kiyót goródde. Mani, tor thaim beci hañsá aiccé hoitó saádde. Eilla ekkán buzé, dari mos fagedde none baiya, kiccú kiccú ya. Óloidde óiye de none. Hoitó saidde, tuñí ki gorór? Agle 5 mac, 6 macor mazé tuáñre yó hótom gorí felait fare. Tuáñr plan ki? Tuñí to aijjó ódode. Kiyá? Tuáñra ziín kiniyóre estemal gorór, híin ítararé hadiya de de Borma sorkaroré. Dór intú hoggúa hoó dozon mal loi za. Kissú pelin loi margói, ar kissú dase uraiyóre margói, dhurun iín estemal gorí. Tuáñra ziín kinibá, híin ítararé maincé eéñte de de. Toh baki ki gora za? Plan goro toratori. Toratori plan goro, manúic bec ónor motolob no. Manúic hom, ham beci. Manúic hom, ham beci goronor motolob de. Ham beci motolob, eéñte azadi nuaiyé báiyain ókkol, jan diya fore. Eéñte nuaiyé, jan diya fore. Tuáñra ki goijjó, jan houwan diyó? Naki tuáñrare maredde, naki tuáñra marodde? So, yá ekkán hotá. Agile zodi se 4-5 mac ó, inor bútore decót mazé hítara mitin bua garaiyóre plan nit fare. Foila de gufon plan accíl de, bútoror plan. Maincé no zainto. Ehón open plan goríyore decision nit fare. Mane system banait fare. Héçe tuáñra uddúa dhola hái zaiba goi. Héçe tuáñra uddúa dhola hái zaiba goi. Toh, zará Allar loi beci laiggá asé, ítar gin hodún hotá ari, ítara ki goríba, Allaye no goródde óile. Allah hoódde, zodde aññí dir, toré gór bainto hoóilam de, sani dito hoóilam de no né. Añár thaimor mazé aññí di, zod thaimor mazé Allar thaimot Allah zod der. Insánor átha di abar Allaye nize kúde der. Creator in Allaye create goijjé de system ore. Tuáñre sani dito hoilde, sani tole goli táito hoilde no né, tuñí no golo ká? Ehón zodi hoó, íte ki zane, hode. Bormaye mariyóre añáráre ki goríba? Allah asé. Allah bekkúnotte asé. Allah ze Bormaye tuáñre maribó, ze Moge tuáñre maribó, ítattú yó asé. Ítattú yó asé, íte kiyóre ne kiyóre maner. Kiyóre ne kiyóre te yó maner. Ítar Allah yíanottú faida der. Allah hoiyé de, tui ziyánottú magibi, aññí toré yíanottú faida diya faiyum. Hodún maincé hamottú faida lodde no, kengori solor ore? Hode duan ekkán asé ni, fua hode duan nan gore ne, thaim adi soli zargoi de. Allah solatte no ítare. Ar hodún maincóre kengori solor beça, hode beça kasas micúar marira. Yani ki, hode suari marir. Bara marir hode ri, hode sol. Ek ek zonor ek ek dilla wajá. Lekin Allah hoódde, tui ziyánor uore etebar goribi, aññí toré yíanottú faida diyum. Toh Moge yó maner de kiyóre, ítattú faida, yíanor áte Allah ye ítara faida diye abar. Íta aró geheraittú maner. Moir azan dó. Fottín bái ene tonor thaim faida. Allahu akbar, Allahu akbar. Taile ekkán sóco, fikir goró. Tuñí ki gorit faro? Tuáñr plan hoddúr giyé? Bout zoldi. Kiyá? Amerikaye Venezuelare mariyóre zula nelai felaiyé de, héndilla honó tuñí mari no faribá. Kiyá? Pas mai Caina hé, Cinaye hoódde, duniyaire goto 2-3 din bar hoódde Bormaye mitin, auzubillahi minash shaitanir rajim. Bormaye ze niki create ibá goijjé, budor ai falana dosanar ibá aññí gorá baiyí de, añára goráiyi de. Kan deccán ekka cánti ók, en hoiyóre aññí gorá baiyí de. Te duniyaye hoódde, BBC wala reporter hoódde, tui kiyá goittí yían fusár no goré, tui goijjós buli hoódde óile mano za, kiyá bútore de, tui etodin kiyá no hoós en hoódde. Yá ógiyóre ar ká hoór, ógiyóre ar hoór. Etolla tuñí hono Amerikar dol Venezuelare mariyóre zula nelai felaiyé de Amerikaye eilla gorí tuñí no faribá. Tuáñttú in nai. Ki óit fare? Ki óit fare? Very, very important cis yián. Bafon. Bade create goron, system banon, torika banon, haçon, siron, uzu don, lagai don, bonduk, in goron. Main aró beci óit fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.